Galu non s'ischit cant'est su tantu de su dinare furau in sas postas de Bitti, ma a cantu paret no est pacu. Arbeschende a custu manzanu, dae sas bator a sas sete, in Bitti una grefa de bandios, e galu non s'ischit cantos fini, si ch'an picau su postamat, bocandechelu dae su muru chin d'una ruspa, acatada a unos chentu metros de distàntzia, a pustis, ponendechelu supra de unu càmiu e fughindesiche, sena lassare trata. Un'irrobatòriu chi at fatu dannu mannu a sa fatzada de su fràvicu. Podet dare puru chi aeren àpiu fintzas un'àteru mezu. Sos carabineris de Bitti e de su Cumandu Provinciale de Nùgoro an aviadu deretu sas indàgines, chircande sas màzines de sas telecàmeras in intro e fora de sas postas e de cussas presentes in sa bidda. In su telèfono su sìndicu de sa bidda, Giuseppe Ciccolini, at nau chi su fatu at iscunnortadu sa comunidade de Bitti e s'ispera est chi su sistema de videosorvegliàntzia podat azudare sos incuirentes in sas indàgines. Los sunu chircande a predas bortadas sos bandios chi eris manzanu an chircadu de irrobare unu furgone portavalores de un'istitutu de vigilàntzia privada in s'istatale tres oto sete intrande a Sant'Andrea Frius. Sos bandios an piatzadu tres mezos de rucradis in su caminu e lis an postu fogu pro firmare su blindadu. Prima unu càmiu, a pustis un'àteru mezu càrrigu de arena e infines una Fiat Multipla. Ma cando s'autista at bidu sas framas, chin una manovra est resissiu a si fughire. Sos bandios, a su mancu bator, gai nana sos distimonzos, totu armaos de fusile e carotaos si che sun fughios fortzis chin s'azudu de còmplices. A dare s'allarme sas màchinas chi fin colande in s'istatale e an bidu totu. A su locu sun suprios sos pompieris chi ch'an istutau sas framas de sos mezos, Mentres sos carabineris de s'istatzione de Dolianova e de su nùcleu investigativu de Casteddu an aviadu sos rilievos e in custas oras sun porrogande e perquisinde pro cumprèndere bene sa dinàmica e iscopèrrere chie est istadu. Sun sichinde sa trata de sas màchinas brusiadas, lassada dae sos bandios, in prus de sos mezos impreados pro blocare s'istatale difatis sas fortzas de s'òrdine an acatadu àteras duas màchinas brusiadas. De sos primos acertamentos diant dèpere èssere a su mancu una dechina sas pessones interessadas de zonas diferentes de Sardigna chi an ammaniadu unu pianu bene istudiadu. In s'ìnteri sichit su pianu prefetìtziu anticrìmine chin postos de blocu in sos caminos principales de su territòriu. Est cumintzadu a ora de sa una oje pro neche de ritardos in sos trasportos de sa Ligùria pro medas abocados de sos imputados, su dibatimentu pro violèntzia sessuale de grupu chi biet imputados Ciro Grillo e tres cumpanzos genovesos, Edoardo Capitta, Vittorio Lauria e Francesco Corsiglia. At cumintzadu su procuradore Gregorio Capasso, su PM aiat pedidu ot'annos, pro sichire chin sos abocados de sas partes civiles e de su cullègiu de sa difesa. A pustis su cullègiu presèdiu dae su zuze Marco Contu at andare in Càmera de Cussizu pro dare sa sentèntzia e pro como tempos sicuros non bi nd'at. Su sechi e su dechesete de trìbulas de su duamiza e dechenobe in sa villeta de propiedade de sa famìllia Grillo in Porto Cervo, un'istudentessa italo-norvegesa de dechenoe annos e una fedale pro s'acusa an subiu una violèntzia sessuale. Sa pitzinna diat pòdere èssere in àula pro sa pronùntzia de sa sentèntzia. Mancat pacu a torrare a iscola pro istudentes e insegnantes, ma sa Sardigna cust'annu puru depet fàghere sos contos chin sas conditziones de sas iscolas. Pro s'indàgine de Tuttoscuola s'ìsula nostra est de sas ùrtimas in Itàlia chin pacos fràvicos iscolàsticos a postu. A dare s'allarme CGIL Sardigna. Oje petzi su batòrdighi pro chentu de sas iscolas in totu su territòriu regionale at su certificadu de agibilidade, a fronte de su bìndighi pro chentu in su duamiza e duos. In prus, su sindacadu sutalìniat chi petzi su duos vìrgola unu pro chentu de sas iscolas, trintabatoro de sas milleseschentos barantachimbe presentes in Sardigna, an totu sas chimbe certificatziones prevìdias pro sa securesa, su batòrdighi vìrgola ses pro chentu non nd'at mancuna de certificatzione e in prus de s'otantachimbe pro chentu nde mancat a su mancu una de sas chimbe prevìdias. Pro su chi pertocat sos investimentos a oje de sos setichentosessanta progetos de edilìtzia iscolàstica finantziados chin fundos PNRR in Sardigna, su bintisete pro chentu at s'obietivu de pònnere in securesa e ricualificare sos fràbicos iscolàsticos. E pro sa CGIL est pretzisu a fàghere deretu unu cunfrontu chin sa Regione pro ischire ite sunt faghende e ite est istadu zai fatu. Sa sicagna chi de meses est connoschende su capu 'e susu de sa Sardigna at postu in crisi sos invasos de sa zona, prus a notu su 'e su Bidichinzu, in sartu de Bessude, ue oramai su tantu de abba presente non bastat prus pro s'impreu regulare. Pro garantire sa fornidura ìdrica a sos potabilizadores de Abbanoa, s'Enas at ammaniadu unu cullegamentu de emergèntzia chin s'invasu de su Temo in Monteleone Roccadoria. Sos traballos pro parare fronte a custa emergèntzia sun andende a dae in antis, sas iscuadras sunt traballende pro garantire s'abba e pro poder fagher s'interventu tècnicu intre sos invasos de su Temo e de su Bidighinzu. Enas at programmadu dae oje de tancare s'abba, minimende de s'otanta pro chentu sa disponibilidade. Sos traballos an a durare bintibator oras e, francu in Tàtari, an a àere carchi problema in unos cantos comunes pròpiu de su 'e Tàtari, unas cantas fratziones de S'Alighera e àteros comunes pròpiu de cussa zona.